Good day! It's already mga alas 9 na. So, adi na ni nagtatahi hin uniform nga nakulot, makadto ngay-an ako didto ha may elementary, didto may gindapunan ha ELP kan Noel. Kay nagpahimo kita hin bag, bag, bag. Nagpahimo kita hin bag ngani para hawak. Ambot ano it ngaran hito, basta ligid bag. Ay! Balit local products ni Noel. Kon gusto niyo hiya kontakon, i-search la it Noel di ngani ELP. Yes, adi na kita didi, may Four Threads Tailoring Shop. Amo gihap it iya shop. Adi na hi Noel, ginhatag na na akon order ngani kay happy birthday. Uy, kumita kita hin mga t-shirt didi, mga mag-upay. Ngan, kon gusto niyo ngay-an magpa-customize hin t-shirt, didi, pan-basketball, bisan ano, pan-skim, basta. Adi na, nakakuha na kita han aton ginpalit ngan ipapakita ta it features kon mga ano man local products iton didi ha Palo, di kapat, wow, o man, kaganado, pan-outdoor, outdoor ini, magagamitan ini niyan. Kay makadto kita ha Diago sa Iso, adi, o kita adaw, may-ada bursa ha sakob, may-ada mga burtangan, mga, ano iton, mga compartment. Ngan adi na, batsi na kita tikadto ha Jaro, Leyte, adi kita didi maagi may Anahaway, didi may Castilla. So, adi na kita didi may solar, didi ha may Castilla. Ang solar, ambot an gamit solar dinhi ha Palo, waray, ay, ambot ito, basta adi na kita didi ha Jaro ngay-an. Didi, adi na ha Gusais, Diago Sais, kon ano man it iyo kaluwas didi ha may Jaro. So, magbabagtas na kita mga 10 to 15 minutes ini kadto didto iton kariguan. Ganado didi kay nakaka-refresh. Medyo makapuyay kay baga waray kita na-practice, pero ganado la pag nature trip, trip, trip. Ay, may baraw. Ngan pagkatapos naghinay-hinay kita, nagpinambidyohan, maupay nga view ngani madam, ginbidyo ko kay mahusay nga nakakita kita hin 10 pesos. Didi haranihan may buho, bagat wishing well. Man, it tubig adto naagi ha ilarom. Ngan adi na kita ha Gusais, nakaabot na kita. So, mapisto kita, naglamisa kita, lingkuran, adto kita didto may kalayo kay ganado. It ira ngay-an dinhi source of kuryente man, amo ito dida man kanan tubig. Amo ito naagos-agos, aawas-awas. Ngan adi na, nag-andam na kami han amon pagkaon kay mangangaon na kami kay alas 11:30 na ngan pumalit kami hin Emperador ngan hin mixed drink. Aw, mixed drink. Katapos, adi na, nag-mix na kita, baga kita, baga bartender. Hay! Ngan adi, mag-iinom kita didi kay magpapahayahay kita han usa ka semana nga baga trinabaho-trabaho, marelaksan kita. Ganado didi kay matin-aw, tin-awan. Nakikit-an it at siki, hito dida it katin-aw-tin-awan man, ginbidyo ko kay makarigo na gud ako, ibibidyo ko ta kalugaringon nga nakarigo ako ngan malurop ako ngan bibidyo ko, ilulurop ko tak cellphone kay pwede iglurop. Napawa. Balit ganado man dinhi, oh, refreshing talaga, matugnaw pa gud it tubig ngan lumurop na ako, blu, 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 man. Ngan pumugwat, oh, pumugwat ngan adi. Ho, time lapse. Talagang refreshing. Salit pa kadi na kamo didi man. Sugad ito katin-aw, klaro tak pagkagwapo. Wow! Ngan pagkatapos ito, guys, adi an ayam, ginpipirawan sangkay ni Idol Apurillo. Ngan hi Madam, lumugsong na gihapon kay nagpapatugnaw, ngan nagpalutaw-lutaw, ngan ano pa, ngan ginbidyo ko la niya kinahusayan talaga ako. Tagpadi sa. Ngan pagkatapos ito, adi langoy-langoy, baga lurop-lurop, kuan-kuan, kasi kapa-kapa dida, kisi-kisi. Ngan pagkatapos ginbidyo ako ni Madam, wow, nagpabidyo gud ako kay malangoy ako, kay para ipakita ko nga maaram gihap ako maglangoy, pero guti la. Ngan adi na, sige, lugsong na nga baga katbutan di nga bertan nga kahoy ka. Okay, didi, pakadi kamo ha Gusais, kon diri kamo baga ginluluntugan, pangarigo kamo.